Lalai wolo ni ji ejwɛ. Lalai 95. Lala 90. Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Mose sɔlemɔ. Ao Nuŋtsɔ, bo ji wɔbobaahe yɛ yinɔi fɛɛ mli. Be ni onako obɔ gɔji lɛ, ni onako obɔ shikpɔŋ lɛ kɛ jeŋ lɛ, bo ji Nyɔŋmɔ kɛjɛ naanɔ kɛmiiya naanɔ fɛɛ. Okɛɔ akɛ, nyɛ gbɔmɛi abii, nyɛkua nyɛsɛɛ nyɛbaa, ni ohaa adesa kuɔ esɛɛ etsɔɔ su. Ejaakɛ ohiɛ lɛ, afii 1000 tamɔ nyɛ kpaakpa nyɛ ni ebaho kɛtee. Etamɔ nyɔɔŋ buu be pɛ. Oloɔ adesai kɛyaa tamɔ faa loɔ nii. Amɛtsɔɔ tamɔ lamɔ ni alaa. Amɛtamɔ jwɛi ni feɔ frɔŋfrɔŋ leebi mli. Amɛfeɔ frɔŋ ni amɛgbaa fofro. Gbɛkɛ naashi lɛ, amɛgbiɔ ni amɛkplaa. Wɔhiɛ miikpata yɛ omlifu lɛ naa, ni omlila lɛ he ŋmiŋmi emɔ wɔ. Oŋɔ wɔnishaianii lɛ oto ohiɛ, ni wɔdujiaŋ eshai lɛ yɛ ohiɛ faŋŋ. Ejaakɛ wɔgbii lɛ hoɔ oya yɛ omlifu lɛ naa, wɔyeɔ wɔfii lɛ hiŋmɛitswaa mli. Wɔwala afii lɛ, afii 70 ni. Kɛji efaaa hu lɛ, afii 80 kɛji gbɔmɔtso hewalɛ yɛ. Shi amɛmli shwãanii lɛ, tɔlɛ kɛ deŋme sɔŋŋ ni. Wɔwala sɛɛ foɔ oya, ni wɔlaajeɔ kwraa. Namɔ le omlifu lɛ mli walɛ? Namɔ le gbeyei ni esa akɛ asheɔ o yɛ omlila lɛ hewɔ? Tsɔɔmɔ wɔ koni wɔle wɔwala gbii lɛ ayibɔ, koni wɔhiɛ aka shi. Ao Yehowa, mɛɛ be yinɔ nɔŋŋ omli aaafu kɛyashi? Naa otsuji mɔbɔ. Ha wɔtɔrɔ leebi kɛ osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ, koni wɔnya ni wɔmii ashɛ wɔwala gbii abɔ fɛɛ. Ha wɔmii ashɛ wɔhe gbii babaoo, tamɔ ohao wɔ lɛ nɔŋŋ. Ni wɔmii ashɛ wɔhe afii babaoo, tamɔ gbii abɔ kɛ afii abɔ ni wɔye jaramɔ lɛ nɔŋŋ. Ha wɔ ni ji otsuji lɛ ana onitsumɔi wuji lɛ, ni wɔshwiei hu ana onunyam kpele lɛ. Nuŋtsɔ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ ana wɔ mɔbɔ. Eha wɔniji anaa nitsumɔi ashwere aha wɔ. Hɛɛ, wɔniji anaa nitsumɔi lɛ, ha amɛshwere. Lala 91. Nyɔŋmɔ ji wɔyibaalɔ. Mɔ ni hiɔ Ŋwɛinyo lɛ teemɔhe lɛ, ni ehiɔ Ofe lɛ hɔɔŋ lɛ shishi lɛ, eeekɛɛ Yehowa akɛ: Mibobaahe kɛ mimɔɔ ji o, mi-Nyɔŋmɔ hu ni mihiɛ ka enɔ. Ejaakɛ lɛ ebaajie bo kɛjɛ henyɛlɔi adujiaŋ tsɔne kɛ gbele hela ni naa wa lɛ mli. Ekɛ etsɛji aaaha onɔ, ni ooona abobaahe yɛ efiji ashishi. Enɔkwayeli lɛ tsɛŋ kɛ dama ni. Osheŋ nyɔɔŋ ŋmiŋmi loo gãimlibii ni atsɛ̃ shwane gbeyei, loo gbele hela ni nyiɛɔ duŋ mli, loo hela ni kpataa mɔ hiɛ shwane lɛ. Kɛji mɛi 2000 yɛ omasɛi, ni mɛi 10000 yɛ oninejurɔ nɔ po lɛ, bo lɛ ebɛŋkɛŋ bo. Ohiŋmɛi kɛkɛ okɛaakwɛ, ni oona mɛi fɔji anyɔmɔwo. Ejaakɛ okɛ Yehowa efee ohebulɔ. Ofee Ŋwɛinyo lɛ oteemɔhe. No hewɔ lɛ, nɔ fɔŋ ko efeŋ bo, ni haomɔ ko haomɔ ko bɛŋkɛŋ oshihilɛhe lɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ aaawo ebɔfoi lɛ kita yɛ ohewɔ ni amɛbu ohe, koni amɛbaa oyi yɛ he fɛɛ he ni oyaa. Amɛaahiɛ o yɛ amɛdɛ̃, koni okaŋɔ onane oshi tɛ ko. Ooonyiɛ jata kɛ shikpãa nɔ po, oonaanaa jatabi kɛ jeŋ nɔ. Mɛi ni sumɔɔ mi lɛ, majie amɛ, ni mɛi ni le migbɛi lɛ, mabu amɛhe. Kɛji amɛtsɛ mi lɛ, mahere amɛ nɔ. Mikɛ amɛ aaahi shi yɛ haomɔ mli, mahere amɛ, ni mawo amɛhiɛ nyam. Maha amɛtɔ kɛ wala sɛɛtsɛlɛ, ni maha amɛna miyiwalaheremɔ lɛ. Lala 92. Yijiemɔ lala. Ehi akɛ ada Yehowa shi, ni ala kɛjie bo Ŋwɛi Flooflonyo lɛ ogbɛi lɛ yi. Ehi akɛ ashiɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ he sane daa leebi, koni agba onɔkwayeli lɛ he sane daa gbɛkɛ kɛ kpãa saŋku kɛ obɛnta. Ejaakɛ bo Yehowa onifeemɔ nii eha mimii eshɛ mihe, ni onine naa nitsumɔi lɛ haa milaa kɛ miishɛɛ. Ao Yehowa, kwɛ bɔ ni onitsumɔi lɛ dara ha, ni ojwɛŋmɔ mli kwɔ naakpa. Enɛ ji nɔ ko ni buulu nyɛɛɛ ale, ni kwashia hu nyɛɛɛ shishi anu akɛ mɛi fɔji miifu gblɔgblɔ tamɔ jwɛi, ni efɔŋfeelɔi miishwere. Kɛlɛ, naanɔ hiɛkpatamɔ kɛkɛ ji nɔ ni ka shi ha amɛ. ejaakɛ bo, Yehowa, ji ofe kɛmiiya naanɔ. Ejaakɛ ao Yehowa, ohenyɛlɔi lɛ, ohenyɛlɔi lɛ ahiɛ baakpata kɛ̃. Mɛi fɛɛ ni tsuɔ nishaianii lɛ aaagbɛ amɛ ashwa. Shi oha mihe ewa mi tamɔ wuo, ni oha mimii eshɛ mihe. Mina mihenyɛlɔi lɛ ashigbeemɔ kɛ mihiŋmɛi, ni mikɛ mitoi hu enu mɛi ni te shi wo mi lɛ ahiɛkpatamɔ lɛ. Jalɔ aaafrɔke tamɔ tɛŋ, ni eeeda tamɔ tsenedru ni ma Lebanon. Amɛtamɔ tsei ni atɛo yɛ Yehowa we lɛŋ, amɛfrɔkeɔ yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kpoi lɛ anɔ. Amɛaaka he amɛwo yibii yɛ amɛgbɔlɛ beiaŋ tete, ni amɛaahi frɔŋfrɔŋ kɛ amɛmli nu daa, koni amɛkɛtsɔɔ akɛ Yehowa lɛ jalɔ ni. Lɛ ji mitɛsaa, ni nɔ ko ni ejaaa gbɛ bɛ egbɛfaŋ. Lala 93. Yehowa ji maŋtsɛ. Yehowa miiye maŋtsɛ, ewula kɛ agbojee. Yehowa ewula, emia kɛ hewalɛ. No hewɔ lɛ, je lɛ ma shi shiŋŋ, ni anyɛŋ ahoso. Ao Yehowa, omaŋtsɛsɛi lɛ ema shi shiŋŋ kɛjɛ teteete, ni bo oyɔɔ kɛjɛ naanɔ beebe. Ao Yehowa, fai lɛ ewo amɛhe nɔ, fai lɛ ewo amɛgbee nɔ, fai lɛ ewo amɛhuumɔ lɛ nɔ. Yehowa ni yɔɔ ŋwɛi lɛ je agbo fe fɛɛ, eje agbo fe nui babaoo lɛ agbɛɛmɔ. Efe ŋshɔkei ahewalɛ. Yehowa, okpɔi lɛ anɔkwale ni, owe lɛ he tse krɔŋkrɔŋ kɛyashi naanɔ. Lala 94. Nyɔŋmɔ ji mɛi fɛɛ akojolɔ. Ao Yehowa, bo Nuŋtsɔ ni otɔɔ owele, bo Nyɔŋmɔ ni otɔɔ owele, ha ana omlifu. Ao, je lɛ kojolɔ, wo ohe nɔ, koni owo hewolɔi lɛ nyɔmɔ bɔ ni sa amɛ. Ao Yehowa, mɛɛ be yinɔ, mɛɛ be yinɔ nɔŋŋ ni mɛi fɔji lɛ aaanya kɛyashi? Amɛwieɔ amɛdaa obɔ, amɛwieɔ hewoo wiemɔi, mɛi ni feɔ nishaianii lɛ fɛɛ shwaa. Ao Yehowa, amɛmiinaanaa owebii lɛ anɔ, ni amɛmiipiŋ omɛi lɛ. Ao Yehowa, amɛgbeɔ yoo okulafo kɛ gbɔi, ni amɛgbeɔ awusai hu, ni amɛkɛɔ akɛ, Yehowa enaaa, ni Yakob Nyɔŋmɔ lɛ yooo sɛɛ. Ao, nyɛ maŋ lɛŋ kwashiai, nyɛyoa sɛɛ. Ni nyɛ buului, te be ni nyɛaale nii lɛ? Lɛ mɔ ni ebɔ toi lɛ, aso enuuu nii? Lɛ mɔ ni ebɔ hiŋmɛi lɛ, aso enaaa nii? Lɛ mɔ ni ekuneɔ jeŋ maji lɛ, aso etsɔseee mɔ lo? Lɛ mɔ ni etsɔɔ gbɔmɛi anii lɛ, lɛ Yehowa lɛ, eleee akɛ gbɔmɔ jwɛŋmɔ lɛ kɔɔyɔɔ kɛkɛ ni lo? Ajɔɔ gbɔmɔ ni bo Yehowa otsɔɔ lɛ nii, gbɔmɔ ni ojieɔ omla lɛ mli otsɔɔ lɛ nii lɛ, bɔ ni afee ni oha ehe ajɔ lɛ fioo yɛ fimɔ gbii amli, kɛyashi aaatsa bu ni akɛdu mɔ fɔŋ lɛ. Ejaakɛ Yehowa kwaŋ emaŋ lɛ, ejeŋ emɛi lɛ asɛɛ, ejaakɛ aaaku sɛɛ aye jalɛ sane yɛ kojomɔhei lɛ, ni jalɔi fɛɛ aaafi sɛɛ kɛ amɛtsuiŋ fɛɛ. Namɔ aaate shi awo efɔŋfeelɔi aha mi? Namɔ aaadamɔ shi ashi mɛi ni tsuɔ nishaianii aha mi? Kɛjeee Yehowa ni ye bua mi lɛ, kulɛ benɛ misusuma yɛ gbohiiajeŋ kpoo. Beni mikɛɛ akɛ, mishane lɛ, Yehowa, osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ mɔ mimli. Kɛji mikɔmɔyeli fa yɛ mimli lɛ, oshejeɔ mimii, ni mimii shɛɔ mihe. Ani kojolɔi fɔji aaanyɛ amɛkɛ wɔ abɔ? Amɛ mɛi ni tsɔɔ mla moŋ nɔ kɛfeɔ nɔ fɔŋ lɛ. Amɛkpaŋɔ jalɔ yi nɔ, ni amɛbuɔ la ni efeko efɔŋ ko gbele fɔ. Shi Yehowa ji mimɔɔ ni wa, ni mi-Nyɔŋmɔ lɛ ji mibobaa tɛsaa. Ebaaha amɛnishaianii lɛ abua amɛ diɛŋtsɛ amɛyiteŋ, ni eeekpata amɛhiɛ yɛ amɛnifɔjianii lɛ ahewɔ. Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ aaabɛɛ amɛ ashwie. Lala 95. Yijiemɔ lala. Ao nyɛbaa, nyɛhaa wɔlaa wɔhaa Yehowa, nyɛhaa wɔbɔa oshe wɔhaa wɔyiwalaheremɔ tɛsaa lɛ. Nyɛhaa wɔbaa ehiɛ kɛ shidaa, wɔkɛ lala abɔa oshe kɛjiea eyi. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kpeteŋkple ji Yehowa, maŋtsɛ ni fe nyɔŋmɔi fɛɛ. Edɛŋ shikpɔŋ lɛ shishi yɔɔ, gɔji grɔŋŋi lɛ ayiteaŋ hu enɔ ni. Ŋshɔ lɛ enɔ ni, ni lɛ ebɔ, ni shikpɔŋ gbiŋ lɛ hu eniji ni shɔ. Ao, nyɛbaa, nyɛhaa wɔkotoa lɛ ni wɔjaa lɛ. Nyɛhaa wɔkulaa shi yɛ Yehowa bɔlɔ lɛ hiɛ. Ejaakɛ lɛ ji wɔ-Nyɔŋmɔ, ni wɔ ji elɛɛhe lɛ mɛi kɛ edɛŋ tooi. Ao, mina ni kulɛ ŋmɛnɛ nyɛbo egbee toi. Nyɛkawajea nyɛtsuii tamɔ eba lɛ yɛ Meriba lɛ, tamɔ bɔ ni amɛfee yɛ Masa gbi lɛ nɔ, yɛ ŋa lɛ nɔ lɛ. Beni nyɛtsɛmɛi lɛ tsɔ minaa, amɛka mi amɛkwɛ, tsɛbelɛ amɛna nibii ni mifee miha amɛ lɛ. Afii 40 sɔŋŋ, nɛkɛ yinɔbii nɛɛ asane je mitsine ni mikɛɛ akɛ, amɛji maŋ ko ni yeee anɔkwa, ni amɛbuuu mimlai lɛ. No hewɔ lɛ, mikã kita yɛ mimlifu mli akɛ, kɛ amɛna amɛshɛ hejɔlɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fĩi. Lala 96. Nyɔŋmɔ ji maŋtsɛ ofe. Ao, nyɛlaa lala hee nyɛhaa Yehowa. Jeŋ fɛɛ, nyɛlaa nyɛhaa Yehowa. Nyɛlaa nyɛhaa Yehowa, nyɛjiea egbɛi lɛ yi. Nyɛgbaa wɔyira ni ehere he sane lɛ gbi fɛɛ gbi. Nyɛshiɛa enunyam lɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ. Nyɛgbaa naakpɛɛ nii ni efee lɛ nyɛtsɔɔa mɛi fɛɛ. Ejaakɛ Yehowa je agbo, ni esa yijiemɔ babaoo, ni esa akɛ asheɔ lɛ gbeyei fe nyɔŋmɔi fɛɛ. Ejaakɛ maji krokomɛi anyɔŋmɔi lɛ, amagai ni, shi Yehowa ji mɔ ni bɔ ŋwɛi amli ŋwɛi lɛ. Anunyam kɛ agbojee ebɔle ehe, hewalɛ kɛ fɛo eyi ehe krɔŋkrɔŋ lɛ obɔ. Ao, maji amli wekui, nyɛkafoa Yehowa, nyɛkafoa enunyam kɛ hewalɛ lɛ. Nyɛkɛ anunyam ni sa Yehowa gbɛi lɛ ahaa lɛ. Nyɛhiɛa afɔlei kɛbaa, nyɛbaa ekpoi lɛ anɔ. Je lɛ fɛɛ nyɛkotoa kɛjaa Yehowa kɛji epue yɛ egbojiaŋ. Nyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ, nyɛhe akpokpoa yɛ ehiɛ. Nyɛkɛa yɛ majimaji lɛ ateŋ akɛ, Yehowa miiye maŋtsɛ. No hewɔ je lɛ ma shi shiŋŋ ni anyɛŋ lɛ ahoso. Eeekojo gbɔmɛi yɛ jalɛ naa. Ŋwɛi anya, ni shikpɔŋ lɛ mli afili lɛ. Ha ŋshɔ ahu kɛ emli nibii fɛɛ. Ŋa abɔ oshe kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli. Kɛkɛ lɛ, koo tsei fɛɛ aaala kɛ miishɛɛ yɛ Yehowa hiɛ, ejaakɛ eeba, eeba koni ebakojo shikpɔŋ lɛ. Ebaakojo je lɛ yɛ jalɛ naa, ebaakojo adesa yɛ anɔkwayeli naa. Lala 97. Nyɔŋmɔ ji nɔyelɔ ofe lɛ. Yehowa miiye maŋtsɛ, shikpɔŋ lɛ mli afili lɛ. Ŋshɔkpɔi babaoo lɛ anya, oblotu kɛ duŋ kpii ebɔle lɛ kɛkpe. Emaŋtsɛsɛi lɛ ma jalɛ kɛ jalɛ saneyeli nɔ. La tsoɔ kɛnyiɛɔ ehiɛ, ni ekpataa ehenyɛlɔi ni bɔle lɛ lɛ ahiɛ. Esrawai lɛ haa jeŋ tseɔ, je lɛ naa enɛ ni ekpokpoɔ. Gɔji lɛ sereɔ tamɔ wo akpaku yɛ Yehowa hiɛ, yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ Nuŋtsɔ lɛ hiɛ. Ŋwɛi jajeɔ ejalɛ lɛ etsɔɔ, ni maji fɛɛ tswɛm naa enunyam lɛ. Amagajalɔi fɛɛ, mɛi ni shwãa fɔɔ yakayaka amagai anɔ lɛ, ahiɛ aaagboi. Nyɛ nyɔŋmɔi fɛɛ tswɛm, nyɛkotoa Yehowa. Ao Yehowa, Zion nu he, ni emii shɛ ehe, ni Yuda maji lɛ amli fili amɛ, yɛ okojomɔi lɛ ahewɔ. Ejaakɛ Yehowa, bo ji Ofe, mɔ ni kwɔ fe nɔ fɛɛ nɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Awo onɔ gojoo kɛteke nyɔŋmɔi lɛ fɛɛ. Nyɛ mɛi ni nyɛsumɔɔ Yehowa lɛ, nyɛnyɛa efɔŋ. Nuŋtsɔ lɛ baa emɛi anɔkwafoi lɛ awala yi. Ehereɔ amɛyiwala kɛjɛɔ mɛi fɔji adɛŋ. La aaakpɛ aha jalɔ, ni miishɛɛ aaaba aha mɔ ni ja yɛ etsuiŋ lɛ. Ao nyɛ jalɔi, nyɛnyaa yɛ nɔ ni Yehowa efee hewɔ, ni nyɛjiea egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi kɛ shidaa. Lala 98. Nyɔŋmɔ ji je lɛ nɔyelɔ. Ao, nyɛlaa lala hee nyɛhaa Yehowa, ejaakɛ efee naakpɛɛ nii. Ejɛ lɛ diɛŋtsɛ ehewalɛ krɔŋŋ lɛ eye kunim eha ehe. Yehowa eha ale kunim ni eye lɛ. Ejie edɛŋ yiwalaheremɔ lɛ kpo faŋŋ etsɔɔ yɛ majimaji lɛ ahiɛ. Ekai esuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ enɔkwayeli ni eyɔɔ ha Israel we lɛ. Je lɛ naagbee hei fɛɛ ena kunim ni wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ ye lɛ. Je lɛ fɛɛ nyɛbɔa oshe kɛ miishɛɛ nyɛhaa Yehowa. Nyɛlaa miishɛɛ lalai, nyɛlaa yijiemɔ lalai, nyɛkɛ kpaa saŋku alaa yijiemɔ lalai nyɛhaa Yehowa. Hɛɛ, nyɛtswaa kpaa saŋku kɛ ŋɔɔmɔ. Nyɛkpaa tɛtrɛmantrɛ, nyɛkpaa koofɛŋi, ni nyɛkɛ miishɛɛ abɔa oshe yɛ wɔ-Maŋtsɛ Yehowa hiɛ. Ŋshɔ ahu kɛ emli nibii fɛɛ, je lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ mli abɔ oshe. Fai atswa amɛdɛŋ, ni gɔji bluublu ala kɛ miishɛɛ yɛ Yehowa hiɛ, ejaakɛ eeba ebaye je lɛ nɔ maŋtsɛ. Ebaakojo je lɛ yɛ jalɛ naa, ni ebaakojo gbɔmɛi bɔ ni sa pɛ. Lala 99. Nyɔŋmɔ ji maŋtsɛ ofe. Yehowa miiye maŋtsɛ, maji lɛ ahe akpokpo. Eta maŋtsɛsɛi lɛ nɔ yɛ kerubim anɔ. Shikpɔŋ lɛ ahoso. Yehowa je agbo yɛ Zion. Awo enɔ gojoo fe gbɔmɛi fɛɛ. Aaajie ogbɛi kpeteŋkple ni he yɔɔ gbeyei lɛ yi. Ehe tse krɔŋkrɔŋ. Maŋtsɛ ofe ni sumɔɔ jalɛ saneyeli. Oha jalɛ saneyeli ema shi, ni aafee nɔ ni ja yɛ Israel. Nyɛkafoa Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, nyɛjaa yɛ enaneshi maŋoo lɛ hiɛ. Ehe tse krɔŋkrɔŋ. Mose kɛ Aaron fata osɔfoi lɛ ahe, ni Samuel hu shi mɛi ni ja Yehowa lɛ anɔ. Amɛbo amɛtsɛ Yehowa ni ehere amɛnɔ. Ekɛ amɛ wie yɛ atatu kutuu lɛ mli. Amɛye emlai kɛ akpɔi ni eŋɔ ha amɛ lɛ anɔ. Ao Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ, ohere amɛnɔ. Otsɔɔ amɛ akɛ Nyɔŋmɔ ni ŋɔɔ tɔmɔ efaa jio, tsɛbelɛ ogbala amɛtoi yɛ eshai ni amɛfee fee ahewɔ. Nyɛkafoa Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, nyɛjaa yɛ egɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, ejaakɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, ehe tse krɔŋkrɔŋ. Lala 100. Yijiemɔ lala. Shikpɔŋ lɛ fɛɛ, nyɛbɔa oshe nyɛhaa Yehowa. Nyɛsɔmɔa Yehowa kɛ miishɛɛ, nyɛbaa ehiɛ kɛ nyamɔ lalai. Nyɛnaa nyɛlea akɛ Yehowa lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ. Lɛ ebɔ wɔ, ni lɛ enii ji wɔ. Emaŋ kɛ lɛ he lɛ toi ji wɔ. Nyɛbotea egboi lɛ amli kɛ shidaa. Nyɛbaa ekpoi lɛ anɔ kɛ yijiemɔ. Nyɛdaa lɛ shi, nyɛjiea egbɛi lɛ yi, ejaakɛ Yehowa hi. Esuɔmɔ ni tsakeee lɛ yɛ kɛyaa naanɔ, ni enɔkwayeli lɛ hiɔ shi kɛyaa yinɔi fɛɛ anɔ. Lala 101. Jalɛ saneyeli he shiwoo. Mala anɔkwayeli kɛ jalɛ saneyeli he lala. Hɛɛ, bo Yehowa, oyi mala majie. Mikɛ nilee baaba mijeŋ koni shwamɔ ko akahi mihe. Te be ni manyɛ enɛ he mashɛ hu? Mikɛ tsui krɔŋŋ aaaba mijeŋ yɛ miwe lɛŋ. Mikɛ nɔ ko gbonyo ko emaŋ mihiɛ. Mihiɔ mɛi fɔji anifeemɔ nii. Egbaleŋ mi fɔŋfɔ. Tsui ni yeee anɔkwa akagbale mi fɔŋfɔ. Miyeŋ kɛyaŋ gbɛ fɔŋ ko nɔ. Mɔ ni yeɔ enaanyo he osheku yɛ teemɔ mli lɛ, makpata ehiɛ. Mɔ ni yɔɔ gegeege kɛ henɔwomɔ tsui lɛ, mikɛ lɛ yeŋ. Mana shikpɔŋ lɛ nɔ anɔkwafoi lɛ mɔbɔ bɔ ni afee ni amɛkɛ mi ahi shi. Mɔ ni baa ejeŋ jogbaŋŋ ni shwamɔ ko bɛ ehe lɛ, lɛ eeesumɔ mi. Shishiulɔ ko ehiŋ miwe lɛŋ, ni amalelɔ ko hu damɔŋ mihiɛ. Daa leebi lɛ, makpata mɛi fɔji fɛɛ ahiɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Mɛi ni feɔ nifɔji anii lɛ, mafolɔ amɛ fɛɛ mashwie kɛjɛ Yehowa maŋ lɛŋ. Lala 102. Oblanyo ni ehao sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo misɔlemɔ toi, ha mibolɔmɔ lɛ ashɛ oŋɔɔ. Mifimɔ gbi lɛ nɔ lɛ, kaaŋɔ ohiɛ otee mi. Ba otoi shi oha mi. Gbi nɔ ni mabolɔ matsɛ bo lɛ, heremɔ mi nɔ nɔŋŋ, ejaakɛ migbii lɛ hoɔ yaa tamɔ lasu, ni miwui ahe edɔ tamɔ latɛŋ. Mitsui ebooo, ni egbi tamɔ jwɛi. Mihiɛ kpaa miniyenii tete po nɔ. Mikɛmɔɔ waa, mitã loo kanyakanya. Mitsɔ ŋa nɔ patu, mitsɔ tamɔ amaŋfɔi amli patu. Mibɛɛɛ mihiŋmɛi nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ, mitsɔ tamɔ loofɔlɔ ni ekome too eyɔɔ tsu yiteŋ. Mihenyɛlɔi bɔɔ mi ahora gbi muu fɛɛ. Mɛi ni yeɔ mihe fɛo lɛ kɛ migbɛi lomɔɔ. Ejaakɛ lamlu etsɔ miniyenii tamɔ aboloo, ni midaa lɛ, mikɛ yaafonu futuɔ mli, yɛ omlila kɛ omlifu lɛ hewɔ. Ejaakɛ owo mi ni otsɛ mi ofɔ. Miwala gbii hoɔ tamɔ gbekɛnaashi hɔɔŋ, ni migbi tamɔ jwɛi. Shi bo Yehowa, ooye maŋtsɛ kɛmiiya naanɔ. Ogbɛi lɛ hiɔ shi kɛmiiya yinɔi fɛɛ nɔ. Obaate shi ni obaana Zion mɔbɔ, ejaakɛ omɔbɔnalɛ be nɛ. Be ni ato lɛ eshɛ. Ejaakɛ Zion mli tɛi lɛ ajara wa yɛ otsuji lɛ ahiɛ, ni amɛmusuŋ tsɔɔ amɛ yɛ bɔ ni etsɔ amaŋfɔ lɛ hewɔ. Majimaji lɛ aaashe Yehowa gbɛi lɛ gbeyei, ni shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi fɛɛ aaashe enunyam lɛ. Kɛji Yehowa tswa Zion ema shi ekoŋŋ lɛ, eeepue yɛ enunyam mli. Eeegboo etoi shi eha shitswalɔi asɔlemɔ, ni enyaŋeŋ amɛfaikpamɔ lɛ. Ha ni afɔ shi aha yinɔbii ni baa lɛ, koni mɛi ni afɔko amɛ tete po ajie Yehowa yi. Ejaakɛ Yehowa jɛɔ ŋwɛi shɔŋŋ, ehe krɔŋkrɔŋ lɛ ekwɛɔ shikpɔŋ lɛ, koni ebo gboklɛfoi lɛ akɛɛmɔ toi, koni ekpɔ mɛi ni abu amɛ gbele fɔ lɛ. Bɔ ni afee ni ashiɛ Yehowa gbɛi lɛ yɛ Zion, ni ajie eyi hu yɛ Yerusalem, be mli ni majimaji kɛ maŋtsɛyelii aaabuabua amɛhe naa amɛja Yehowa lɛ. Yehowa egbɔjɔ mi yɛ miblahiaŋ, etse miwala gbii lɛ anɔ. Mikɛɛ akɛ, Ao mi-Nyɔŋmɔ, bo mɔ ni oyɔɔ kɛjɛ yinɔ kɛmiiya yinɔi fɛɛ lɛ, kaaŋɔ mi kɛmiiya yɛ miwala be lɛ teŋ tuuntu. Blema beebe oto shikpɔŋ lɛ shishi, ni ŋwɛi lɛ, onijianaa nitsumɔ ni. Nomɛi ahiɛ aaakpata, shi bo lɛ oyɛ daa. Amɛ fɛɛ amɛaatserɛ tamɔ atade. Otsakeɔ amɛ tamɔ mama, ni amɛhoɔ amɛyaa. Shi bo lɛ, oyɛ bɔ ni oyɔɔ lɛ nɔŋŋ, ni ofii lɛ bɛ naagbee. Otsuji abii aaahi shi, ni amɛshwiei hu aaahi shi shweshweeshwe yɛ ohiɛ. Lala 103. Nyɔŋmɔ dɛŋ suɔmɔ. Jiemɔ Yehowa yi, misusuma, ni nibii fɛɛ ni yɔɔ mimli, nyɛjiea egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi. Ao misusuma, jiemɔ Yehowa yi, ni ohiɛ akakpa nibii juji ni efeɔ lɛ fiaa nɔ. Lɛ ji mɔ ni kɛ onishaianii fɛɛ faa, ni etsaa ohelai fiaa kwa lɛ. Lɛ ehereɔ oyiwala kɛjɛɔ gbonyobu mli, ni ekɛ mlihilɛ kɛ musuŋtsɔlɛ fiɔ bo akekre. Lɛ ekɛ nii kpakpai duroɔ bo owala beiaŋ fɛɛ, ni oblahiaŋ tsɔɔ ehee tamɔ okropɔŋ. Yehowa kojoɔ, ni eyeɔ jalɛ sane ehaa mɛi ni ayeɔ amɛ amim. Lɛ eha Mose le eyiŋtoi lɛ, ni eha Israelbii lɛ le enifeemɔnii lɛ. Mɔbɔnalɔ kɛ durolɔ ji Yehowa, emli fuuu mra, ni esuɔmɔ ni tsakeee lɛ fa babaoo. Jeee be fɛɛ be ekaa mɔ, ni ebɛɛɛ mɔ ewooo emli. Ekɛ wɔ yeee yɛ wɔhe eshai anaa, ni ewooo wɔ nyɔmɔ yɛ wɔnishaianii lɛ anaa. Shi moŋ, bɔ ni ŋwɛi kwɔ fe shikpɔŋ lɛ, nakai esuɔmɔ ni tsakeee lɛ fa ha mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei lɛ. Bɔ ni boka kɛ anai teŋ jɛkɛ lɛ, nakai ehaa wɔ kɛ wɔtɔmɔi lɛ ateŋ jɛkɛɔ. Bɔ ni tsɛ musuŋ tsɔɔ lɛ yɛ ebii ahe lɛ, nakai Yehowa musuŋ tsɔɔ lɛ yɛ ebii ni sheɔ lɛ gbeyei lɛ ahe. Ejaakɛ ele wɔsu kɛ wɔbaŋ, ekaiɔ akɛ su kɛkɛ ji wɔ. Gbɔmɔ adesa lɛ, egbii tamɔ jwɛi, efeɔ floŋŋ tamɔ jwɛiaŋ fɔfɔi. Kɛji kɔɔyɔɔ tswa nɔ kɛho pɛ, ebɛ dɔŋŋ, ni he ni ema lɛ leee lɛ dɔŋŋ. Shi Yehowa suɔmɔ ni tsakeee lɛ eyɛ kɛjɛ naanɔ kɛmiiya naanɔ. Eyɛ ha mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei lɛ, ni ejalɛ lɛ yɛ ha bii abii. Eyɛ ha mɛi ni toɔ ekpaŋmɔ lɛ, ni amɛkaiɔ ekitai lɛ ni amɛyeɔ nɔ lɛ. Yehowa lɛ, ekɛ emaŋtsɛsɛi lɛ ma shi shiŋŋ yɛ ŋwɛi, ni lɛ eyeɔ jeŋ fɛɛ nɔ. Ao, nyɛ ebɔfoi ni he wa, ni nyɛyeɔ ewiemɔ lɛ nɔ, ni nyɛboɔ egbee toi, nyɛjiea Yehowa yi. Nyɛ etai lɛ fɛɛ kwa, nyɛ esɔɔlɔi ni feɔ esuɔmɔnaa nii, nyɛjiea Yehowa yi. Nyɛ nibii fɛɛ ni Yehowa bɔ ni yɔɔ enɔyeli hei lɛ fɛɛ, nyɛjiea Yehowa yi. Ao mikla, jiemɔ Yehowa yi. Lala 104. Bɔlɔ lɛ yijiemɔ. Ao misusuma, jiemɔ Yehowa yi. Ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, oda naakpa. Owula naakpa kɛ woo kɛ agbojee. Oha la tamɔ ahaa mama, ni olɛɛ ŋwɛi mli oha shi tamɔ buu. Oma oshĩa lɛ yɛ nui anɔ. Oŋɔ atatui okɛfee oshwiilii. Otaa kɔɔyɔɔ fiji anɔ okɛsheraa shi. Oŋɔɔ kɔɔyɔɔ ofeɔ otsuji, ni oŋɔɔ la kɛ la srɛmi ofeɔ osɔɔlɔi. Oto shikpɔŋ lɛ oma shi shiŋŋ yɛ fanesii nɔ, koni ekahoso kɔkɔɔkɔ. Okɛ nu ha he tamɔ mama, ni nu lɛ su gɔji lɛ ayi. Oŋa nui lɛ ayi, ni amɛjo foi. Oŋwɛi shiimɔ naa lɛ, amɛjo foi oya. Gɔji lɛ holeholeee amɛhe nɔ, ni jɔi lɛ hu babaa shi kɛtee he ni oto oha amɛ lɛ. Oto husu oha nui koni amɛkateke ni amɛku amɛsɛɛ amɛbaha shikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ. Ohaa nuhiŋmɛii tueɔ kɛjɛɔ jɔi amli, ni amɛhoɔ yɛ gɔji lɛ ateŋ. Amɛhaa ŋaŋ kooloi fɛɛ nu amɛnuɔ, ni ŋaŋ tejii lɛ kɛgbeɔ amɛkumai. Loofɔji feɔ amɛtsui yɛ fai lɛ ahe, ni amɛlaa yɛ tsei aniji lɛ ateŋ. Ojɛɔ oshihilɛhe ni yɔɔ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ onɛɔ nu oshwieɔ gɔji lɛ anɔ. Onitsumɔi amli yibii lɛ haa shikpɔŋ lɛ tɔɔ. Ohaa jwɛi kwɛɔ haa kooloi, ni tsei kwɛɔ haa gbɔmɛi, koni niyenii ajɛ shikpɔŋ aba, kɛ wein ni haa adesa tsui nyɔɔ emli, kɛ mu ni haa gbɔmɔ hiɛ kpɛɔ, kɛ aboloo ni haa gbɔmɔ adesa hewalɛ lɛ. Lebanon tsei lɛ ni Yehowa diɛŋtsɛ tɛo lɛ, eshwie amɛnɔ nu jogbaŋŋ. Tsei ni anɔ loofɔji feɔ amɛtsui yɛ. Gɔ̃dɔ̃i lɛ, sɛsɛo lɛ amli amɛtsui yɔɔ. Gɔji somromoi lɛ anɔ ji duji abobaahe, ni afutuɔ kɔi anɔ ji tɛsaai amli. Oto nyɔɔŋtsere koni ekadi nyɔji lɛ. Hulu hu le eshinyɔɔ be. Ohaa duŋ woɔ, ni je naa, ni no mli koŋkooloi fɛɛ jeɔ kpo. Jatabii huɔ kɛtaoɔ amli loo. Amɛkɛtaoɔ amɛniyenii kɛjɛɔ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Kɛji hulu je lɛ amɛgbalaa amɛhe shi, ni amɛyabumɔɔ amɛwɔɔhei. Kɛkɛ lɛ gbɔmɔ jeɔ kpo eyaa enitsumɔ, ni eyagboɔ deŋme kɛyashiɔ gbɛkɛ. Ao Yehowa, onitsumɔi lɛ fa naakpa, fɛɛ jɛ onilee mli. Shikpɔŋ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ onibɔɔnii sɔŋŋ. Ŋshɔ nɛ, eda ni elɛɛ tɛtrɛɛ, nibii ni anyɛɛɛ akane wamɔ yɛ mli, loi bibii kɛ ewuji fɛɛ. Lɛji nyiɛɔ ŋshɔ lɛ hiɛ, emli nɔŋŋ Leviathan ni obɔ lɛ shwɛɔ yɛ. Amɛ fɛɛ lɛ bo pɛ gbɛ amɛkwɛɔ, koni oha amɛ amɛniyenii yɛ be ni sa mli. Ohaa amɛ nii ni amɛbuaa naa. Ogbeleɔ odɛ̃ ni amɛtɔrɔɔ kɛ nii kpakpai. Kɛ okɛ ohiɛ tee lɛ, amɛhaoɔ. Kɛ oŋɔ amɛ mumɔ lɛ, amɛgboiɔ, ni amɛkuɔ amɛsɛɛ kɛyaa amɛsu ni amɛjɛ mli lɛŋ ekoŋŋ. Kɛji okɛ omumɔ lɛ wo amɛmli lɛ, wala baa amɛmli, ni wala hee baa shikpɔŋ lɛ nɔ. Yehowa anunyam lɛ ahi shi kɛya naanɔ. Yehowa anya enitsumɔi lɛ ahe. Lɛ ji mɔ ni kɛ ekwɛ shikpɔŋ lɛ, shikpɔŋ lɛ hosoɔ. Kɛ eta gɔji lɛ ahe lɛ, amɛjeɔ lasu. Gbii abɔ ni mihiɛ ka nɛɛ, mala maha Yehowa. Gbii abɔ ni miyɔɔ wala mli nɛɛ, mala majie mi-Nyɔŋmɔ lɛ yi. Miyiŋsusumɔ asa Yehowa hiɛ, ejaakɛ lɛ ehaa minaa miishɛɛ. Ha eshafeelɔi atã yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni efɔŋfeelɔi akahi shi dɔŋŋ. Ao misusuma, jiemɔ Yehowa yi. Jiemɔ Yehowa yi. Lala 105. Nyɔŋmɔ kɛ ewebii. Ao, nyɛdaa Yehowa shi, nyɛtsɛa lɛ, nyɛjaa lɛ, nyɛhaa alea enifeemɔi lɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ. Nyɛlaa nyɛhaa lɛ, nyɛlaa nyɛjiea eyi. Nyɛgbaa enaakpɛɛ nitsumɔi lɛ fiaa, nyɛshwãa nyɛfɔ̃a egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Mɛi ni taoɔ Yehowa sɛɛgbɛ lɛ atsui anyɔ amɛmli. Nyɛtaoa Yehowa kɛ ehewalɛ lɛ sɛɛgbɛ. Nyɛtaoa ehiɛgbɛ daa. Ao nyɛ, etsulɔ Abraham shwiei, nyɛ, Yakob bii ni ehala, nyɛkaia naakpɛɛ nitsumɔi ni etsu lɛ, kɛ kojomɔi ni ekojo lɛ. Lɛ ji Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, emlai lɛ yɛ ha je muu fɛɛ. Ehiɛ yɛ ekpaŋmɔ lɛ nɔ kɛmiiya naanɔ. Ehiɛ yɛ ewiemɔ ni ekɛma shi eha yinɔi akpe lɛ nɔ. Kpaŋmɔ ni ekɛ Abraham kpaŋ lɛ, kita ni eka Isak lɛ. Kpaŋmɔ ni Yehowa ma nɔ mi eha Yakob akɛ akpɔ lɛ. Nɔ ni ekɛha Israel hu akɛ naanɔ kpaŋmɔ lɛ. Ekɛɛ akɛ, Bo maŋɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ maha akɛ nyɛgbɛfaŋnɔ kɛ gboshinii. No be mli beni amɛyi faaa ko, ni amɛshɛɛɛ nɔ ko, ni gbɔi ji amɛ yɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛtsomlo kɛjɛ maŋ kome nɔ kɛtee maŋ kroko nɔ, kɛjɛ maŋtsɛyelihe kome nɔ kɛtee ekroko mli lɛ, Yehowa eŋmɛɛɛ mɔ ko mɔ ko gbɛ ni efee amɛ efɔŋ ko, ni eka majiatsɛmɛi ahiɛ yɛ amɛhewɔ. Ekɛɛ akɛ, Nyɛkataa mimɛi ni mifɔ amɛmu lɛ ahe, ni migbalɔi hu nyɛkafee amɛ efɔŋ ko. Beni Yehowa ha hɔmɔ ba shikpɔŋ lɛ nɔ ni anaaa nii aye lɛ, etsu nuu ko kɛtsɔ amɛhiɛ, Yosef, mɔ ni ahɔ̃ɔ lɛ akɛ nyɔŋ lɛ. Awo enaji gboklɛ, ni apiŋ lɛ, ni awo ekuɛ dade kɔsɔŋkɔsɔŋ kɛyashi beyinɔ ni ewiemɔ lɛ ba mli, ni Yehowa wiemɔ lɛ ma ewiemɔ lɛ nɔ mi. Ijipt maŋtsɛ lɛ tsu ni ayafɛne lɛ. Maji anɔyelɔ lɛ ha eye ehe tswaa. Ewo lɛ onukpa yɛ ewe lɛ, ni efee lɛ enibii fɛɛ nɔyelɔ, koni etsɔɔ maŋtsɛ lɛ lumɛi lɛ nɔ ni sa akɛ amɛfee, ni etsɔɔ emaŋ onukpai lɛ hu nilee. Kɛkɛ ni Yakob tee Ijipt ni eyato gbɔ yɛ Ham shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni Yehowa ha Yakobbii lɛ shwere naakpa, ni eha amɛhe wa hu fe amɛhenyɛlɔi kwraa. Yehowa ha Egyptbii lɛ nyɛ Yakob webii lɛ, ni amɛkɛ amɛ ye ŋaa mli. Kɛkɛ ni etsu etsulɔ Mose kɛ Aaron, mɛi ni ehala lɛ. Amɛtsu Nyɔŋmɔ naakpɛɛ nitsumɔi lɛ yɛ Egypt, amɛfee naakpɛɛ nii yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɔŋmɔ ha duŋ wo, ni shikpɔŋ lɛ nɔ wo duŋ. Shi kɛlɛ Egyptbii lɛ booo efamɔ lɛ toi. Eha amɛfai amli nu lɛ tsɔ lá, ni amɛmli loi lɛ gboi. Amɛshikpɔŋ lɛ nɔ yi tɔ kɛ kɔkɔdenei. Amɛbote amɛmaŋtsɛwe lɛ piai amli tete. Nyɔŋmɔ fã, kɛkɛ ni adɔdɔji kɛ ofɔii bayi shikpɔŋ lɛ nɔ tɔ. Eha nyɔŋmɔŋtɛ nɛ yɛ nu najiaŋ, ni srawa gbala yɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ hei fɛɛ. Ekumɔ amɛwaintsei kɛ agbamitsei lɛ, ekpata amɛshikpɔŋ lɛ nɔ tsei fɛɛ ahiɛ. Efã, kɛkɛ ni baalabii kɛ otukpɛi ni aleee amɛyibɔ ba. Amɛye shikpɔŋ lɛ nɔ bai fɛɛ, ni amɛye ŋmɔjiashi nii fɛɛ hu. Nyɔŋmɔ kpata kromɔbii fɛɛ ni ji amɛhewalɛ fɛɛ shishijee lɛ ahiɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni ejie Israelbii lɛ kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛhiɛ jwiɛtɛi kɛ shika, ni Israelbii lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ hewalɛ kpiŋtiŋkpliŋ. Egypt nya yɛ amɛjɛijee lɛ hewɔ, ejaakɛ Israelbii lɛ ahe ŋmiŋmi emɔmɔ amɛ. Yehowa lɛɛ atatu mli ekɛha amɛnɔ. Eha amɛ la ni ha jeŋ tse nyɔɔŋ. Amɛbi, ni eha tara kɔkɔi ba, ni eha amɛ niyenii babaoo ni jɛ ŋwɛi. Egbele tɛsaa naa, ni nu tue kɛho, nu lɛ ho kɛnyiɛ shia ŋa lɛ nɔ tamɔ faa. Ejaakɛ ekai eshiwoo krɔŋkrɔŋ ni ewo etsulɔ Abraham lɛ. Hewɔ lɛ ejie emaŋ lɛ kɛje kpo kɛ miishɛɛ, ehalamɔbii lɛ kɛ nyamɔ lala. Eŋɔ majimaji lɛ ashikpɔji lɛ eha amɛ, ni amɛŋɔ mɛi lɛ adeŋmegbomɔ mli nitsumɔ nii lɛ amɛfee amɛnɔ, bɔ ni afee ni amɛto ekpɔi lɛ ni amɛye nɔ. Nyɛjiea Yehowa yi. Lala 106. Yehowa mlihilɛ ha ewebii. Nyɛjiea Yehowa yi. Nyɛdaa Yehowa shi, ejaakɛ ehi, ejaakɛ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ. Namɔ aaanyɛ Yehowa hewalɛ nitsumɔi lɛ agba? Namɔ aaanyɛ eyijiemɔ lɛ agba kɛwula shi? Ajɔɔ mɛi ni yeɔ jalɛ sane ni amɛfeɔ nɔ ni ja be fɛɛ be lɛ. Ao Yehowa, kaimɔ mi kɛji ona omaŋ lɛ mɔbɔ. Kɛji oohere amɛyiwala lɛ, ye obua mi koni mana ohalamɔbii lɛ ashweremɔ, bɔ ni afee ni mi kɛ omaŋ lɛ mli afili lɛ, koni mi kɛ omaŋ lɛ fɛɛ anya kɛ yijiemɔ. Wɔ kɛ wɔtsɛmɛi fɛɛ lɛ, wɔfee esha, wɔfee efɔŋ, ni wɔye yiwalɛ sane. Beni wɔblematsɛmɛi lɛ yɔɔ Egypt lɛ, amɛyooo onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ asɛɛ, amɛkaiii osuɔmɔ babaoo ni tsakeee lɛ, shi moŋ amɛtse ŋwɛi flooflonyo lɛ hiɛ atua yɛ Ŋshɔ Tsuru lɛ naa. Shi kɛlɛ, ehere amɛyiwala yɛ egbɛi lɛ hewɔ, koni eha ale ehewalɛ kpeteŋkple lɛ. Eŋa Ŋshɔ Tsuru lɛ yi ni egbi, ni enyiɛ amɛhiɛ kɛtsɔ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli, okɛɛ shia ŋa nɔ. Kɛkɛ ni ehere amɛyiwala kɛjɛ mɔ ni he tsɛɔ amɛ lɛ dɛŋ, ni ekpɔ amɛ kɛjɛ henyɛlɔ lɛ dɛŋ. Nu lɛ su amɛhenyɛlɔi lɛ ayi gbidigbidi. Eshwɛɛɛ amɛteŋ mɔ kome folo nɛkɛ. Kɛkɛ ni amɛhe ewiemɔ lɛ amɛye, amɛla amɛjie eyi. Shi yeee be ko ni amɛhiɛ kpa nii ni etsu eha amɛ lɛ anɔ, ni amɛmɛɛɛ eŋaawoo dɔŋŋ. Amɛyadi amɛkɔnɔnii asɛɛ fe nine yɛ ŋa kplanaa lɛ nɔ, ni amɛka Nyɔŋmɔ yɛ shia ŋa lɛ nɔ. Eha amɛ amɛnitaomɔ nii lɛ, shi eha loo tãa hela ko ni naa wa babote amɛteŋ. Amɛkɔlɔ Mose kɛ Aaron, Yehowa mɔ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, yɛ shitoohe lɛŋ, ni shikpɔŋ gba, ni emi Datan, ni etsimɔ Abiram kɛ eŋa kɛ eshwiei fɛɛ anɔ gbidigbidi. La je yɛ amɛsafo lɛ mli, ni lalilɛi shã mɛi fɔji lɛ. Amɛfee shika tsinabii amaga hu yɛ Sinai, ni amɛja amaga ni ashwie lɛ. Amɛŋɔ anunyam lɛ ni sa Nyɔŋmɔ lɛ amɛha tsina ni kpeɔ jwɛi amaga lɛ moŋ. Amɛhiɛ kpa Nyɔŋmɔ, amɛyiwalaherelɔ lɛ, mɔ ni fee nii wuji yɛ Egypt lɛ nɔ. Lɛ Nyɔŋmɔ, mɔ ni efee naakpɛɛ nii yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni efee gbeyei nibii yɛ Ŋshɔ Tsuru lɛŋ lɛ. Nyɔŋmɔ to akɛ ebaakpata amɛhiɛ, shi etsulɔ Mose, mɔ ni eŋɔ lɛ lɛ, damɔ mli eha amɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, ni ejɔɔ mlifu lɛ he koni ekakpata amɛhiɛ. Amɛgbe shikpɔŋ fɛɛfɛo lɛ he guɔ, ejaakɛ amɛheee Nyɔŋmɔ shiwoo lɛ amɛyeee. Amɛwie huhuuhu yɛ amɛbui amli, ni amɛbooo Yehowa gbee toi. No hewɔ lɛ, ekpata amɛhiɛ yɛ ŋa lɛ nɔ, ni etsirɛ amɛshwiei lɛ eshwa majimaji lɛ amli. Egbɛ amɛ eshwa shikpɔji lɛ anɔ fɛɛ. Amɛkɛ amɛhe yabɔ jemawɔŋ Baal jalɔi lɛ ahe yɛ Peor, ni amɛye nii ni akɛshã afɔle aha gbohii. Amɛkɛ amɛnifeemɔnii wo Yehowa mlifu, ni gbele hela bote amɛteŋ. Shi Finehas te shi ni edamɔ mli eha amɛ, kɛkɛ ni gbele hela lɛ sɛɛ fo. Hewɔ lɛ, abu enɛ jalɛ aha lɛ, kɛjɛ yinɔ kome nɔ kɛtee ekroko nɔ, aahu kɛyashi naanɔ fɛɛ. Amɛwo Yehowa mlifu yɛ Meriba nu lɛ he, ni amɛhewɔ lɛ, Mose na amane. Amɛwo Mose mli la, ni amɛha enaa tɛ shi. Amɛkpataaa jeŋbii lɛ ahiɛ tamɔ bɔ ni Yehowa fã amɛ lɛ. Shi moŋ, amɛfutu amɛ ni amɛkase amɛnifeemɔnii lɛ. Yehowa webii lɛ ja maŋsɛɛbii amagai lɛ, ni no ha amɛnane tɔtɔ. Amɛŋɔ amɛbihii kɛ amɛbiyei lɛ, amɛkɛshãshã afɔle amɛha wɔji. Amɛshwie amɛbihii kɛ amɛbiyei ni efeko efɔŋ ko lɛ ala shi amɛkɛshã afɔle amɛha Kanaan amagai lɛ, ni amɛkɛ la lɛ bule shikpɔŋ lɛ. Amɛkɛ amɛnifeemɔnii lɛ wo amɛhe muji, ni amɛyeee Nyɔŋmɔ anɔkwa. No hewɔ lɛ Yehowa mli fu emaŋ lɛ, ni enyaŋe lɛ diɛŋtsɛ ewebii lɛ. Etu amɛ ewo jeŋbii adɛŋ, no hewɔ lɛ amɛhenyɛlɔi lɛ ye amɛnɔ. Amɛhenyɛlɔi lɛ wa amɛyi waa, ni amɛhenyɛlɔi lɛ hu ba amɛshi amɛwo amɛhewalɛ shishi. Yehowa jie amɛshi abɔ, shi amɛkɛ amɛkuɛŋtilɛ tse ehiɛ atua, ni aba amɛshi yɛ amɛhe esha lɛ hewɔ. Shi kɛlɛ, beni enu amɛbolɔmɔ lɛ, enu amɛhaomɔ lɛ he eha amɛ. Ekai ekɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ, ni emusuŋ tsɔ lɛ yɛ esuɔmɔ babaoo ni tsakeee lɛ naa. Eha majimaji fɛɛ ni ŋɔ amɛ nom lɛ na amɛ mɔbɔ. Ao Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ, heremɔ wɔyiwala ni obua wɔnaa kɛjɛ majimaji lɛ anɔ kɛba, koni wɔda bo shi, ni wɔjie ogbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi. Yijiemɔ aha Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛjɛ naanɔ kɛyashi naanɔ. Ni maŋ muu lɛ fɛɛ akɛɛ akɛ, Amen. Nyɛjiea Yehowa yi.